Ayieu naomon kulo MCAs ng'ole loipotoki nejokini earita ntae ole kina egira aitasheyie iropiyiani inyi, ajo enining'oki. Ore esiai inyi we siai ai naa pee kijurr mali naagira olgavanai aitumia nikirrip nena mali pee ebaiki ilmaasai. Mee eji pee kisuj olgavanai pee eisho iyiook iropiyiani. Aitasheyie ng'ole nena tendai amu metii budget. Ore oltung'ani loshomo aisain nena tendai aishooyo nena tendai naa ele ministai nemeishooro te katiba ashu te sheria e Kenya peyie elo orministai aishooyo chief officer ashu oloshi PS le county ninye enare neikaja nepuo aishooyo nena tendai. Neeku kayieu naa kaamirieki esipata. Mayieu nanu nedoli eji kalo lee nelang olikae Esipata, ore enajo sheria naa nji, tiniyieu iltung'anak le Nkare Narok nintumia mbilioni tomon, nejo MCAs kinchooyo mbilioni tomon pee eitumiai, nesuji sheria naa entoki nawang nemaitoki nanu alotu aitashe ajo pee meitumiai inaduo ropiyiani. Kake keaku makosa naa keaku entaboi sapuk oleng teneaku eji kedumunye orgavanai nelo aitumia iropiyiani meyiolo ninye lelo MCAs naa ninche loimie budget ajo itumiaki inaduo ropiyiani. Etii iropiyiani kumok oleng naagirai aitumia naaji own source revenue, kesotuni ake iropiyiani nitumiai. Naa kayieu ake naliki intae ajoki ore ina toki naa ninye nalotu aen intae. Menare nitumiai iropiyiani esotuni, keyieu naa kitumiai iropiyiani etipikaki budget. Ayieu sii najoki speaker Kimpotuto iyie pee ilotu senate ntarikini 23 olapa liare. Iponunu o clerk. Tayiolo ajo ore iropiyiani nikinchooki iyie naa iyie kiponu aikilikuan iyie ajo kai inkuna pee intumia kuna ropiyiani. Ore naishooki olgavanai nikilikuani ajo nyoo pee itumia kai ikunayie kuna ropiyiani. Meeta enkolong nabo nikilotu olgavanai aitetea. Nemeetae enkolong ata nabo nilotu aitetea orgavanai iyie te senate. Nayiolo ajo ebaiki nimikining'oo Ruto kake maiteki sii ajo kelotu Ruto anyorraa piitumiae iropiyiani ormaasai ninyialari inaduo ropiyiani tesiai eropare nemewang enkoitoi naitumiae iropiyiani ata duo tenimikining'oo ninye. Ebaiki nimikitum aikata toondamunot naipirta siasa Kake kajo sii olarikoni lotegelua Enkai naa ore etipikaki enaduo wueji netipikaki naa pee edol ajo ore sinye iltung'anak pookin lotii abori nenoto sininche entoki naishaa. Kegol maisha tena rishata oleng'. Nemaiteki ng'ole ajo keponunui aitumia 1.5 billion ainyang'unye imashinini eitu itumiae eitu ninye eitobiri imashinini nairragita tololulung'a. Ayiolo ng'ole oltung'ani loishooki nena tendai ajo emanya ewueji neji oltanki keji orratili tololulung'a tende wueji. Ata eishori oltung'ani le Nkare Narok amu ormuindi neya Narok neeta olchamba tine wueji kake eimai enkoitoi naishaa naa enkoitoi naitayu sheria netabaiki ine. Ore apa kitii Kilgoris olapa le tomon nejo orgavanai eitumia milioni naara ntomoni naudo ainyang'unye irkeek. Naitashe ina olong najo mee ntomoni naudo, ore iropiyiani apa ore apa esile nainosaki naa milioni tomoniuni oile neton melao taata. Naikilikuanu oshi entoki nabo, oyie koree dii kulo keek? Amaa dii amu kimanita sipitalini nimikidolta kulo keek, kai dii etii kulo keek? Mikintoki aitayu imuluki, matipik olosho dukuya. Ore teneeku etaasa orgavanai entoki sidai naa kaaku oledukuya aoshoki inkaik ajoki ashe taa gavana amu intobirayie esiai tenewueji. Kake tenemias entoki naishaa naa kaaku sinye oledukuya ajoki itorrono ena. Naa tenaa kening naaning amu atipikaki senate irmaasai peyie eutaa orgavanai enaa enaishaa.